Kõigest aasta tagasi muutus maailm. Me hakkasime ootamatult palju aega veetma kodudes ja selle võrra rohkem sõltuma infost, mis tuleb arvutitest ja telefonidest. Tallinna Ülikooli inimõiguste professor Mart Susi. Kas ja kuidas on sotsiaalmeedia ise pandeemia käigus muutunud? Möödunud aastal viis minu juhitud globaalne digitaalset inimõiguste võrgustik läbi võrdleva uuringu sotsiaalmeedia ja COVID-19 pandeemia mõjudest. Tulemused olid üllatuslikud. Üldistades võiks öelda, et ühe aastaga on tehtud läbi areng, millele tavaliselt kuluks 10 aastat. Analoogiliselt vaktsiinidega. Kui meile öeldakse, et tavaliselt kulub 10 aastat uue vaktsiini väljatöötamiseks, siis nüüd on meil aastaga vaktsiin laual. Mida me leidsime? Esiteks seda, et sotsiaalmeedialt eeldatakse üha rohkem ja rohkem faktikontrolli, eeldatakse seda, et sotsiaalmeedia kontrollib informatsiooni, mida avalikustatakse ka traditsioonilises meedias. Sellega kaasneb aga usaldus. Kui varem suhtles kodanik on tihti riigivõimuga sotsiaalmeedia kaudu, siis nüüd me näeme, et nii valitsused kui ka terviseasutused avalikustavad olulist ja ametliku informatsiooni tihti just esimesena sotsiaalmeedia kanalite kaudu. Kuid sellega kaasneb ka vastutus. Kas tõesti ühe aastaga on sotsiaalmeediaportaalid tajunud, et täiskasvanuks saamisega kaasneb ka vastutus otsuste läbipaistvuses, arusaadavuses ja õiges kommunikeerimises? See on teema, millele siiani pole vastust, mida me näeme aastate jooksul.